Tugtar íde béil go mhadadh agus nuair a chuireann sé an ruball idir na cosa aige, is féidir a rá go bhfuil ruball ina ghabhal leis. Beidh aithne agaibh ar an bhfocal seo, gabhal, ó bheith ag taisteal ar thraenacha, b'fhéidir. Tá gabhal Bhinn Éadair i gCúige Laighean, abair, tá gabhal Mhám Uladh i gCúige Chonnacht agus tá gabhal Luimnigh i gCúige Mumhan. Junction atá i gceist leis an bhfocal sa gciall seo, sé sin an pointe óna n-eascraíonn dhá bhealach éagsúla. Sé sin an fáth a nglaoitear an gabhal ar an gcuid sin den chorp ina mbuaileann an dá chos le chéile. Tá gaolta leis an bhfocal seo le fáil sa mBreatnais, gafel, sa nGearmáinis, Gabel, agus ansin fork is ciall leis, agus sa mBéarla freisin, sa bhfocal gable. sé sin binn an dín nó an áit ina mbuaileann an dá thaobh den díon le chéile.